Doix liuh oc naaiv. Naaiv mbuo loz-hnoi mienh nyei doix liuh hnangv nor. Loz-hnoi taux naaiv buatc mbuo mienh nyei doix liuh hnangv nor. Mbuo loz-hnoi naaiv ninh mbuo mv bungx aqv, bungx jienv ninh jiez sin ngaetv ngaetv. Mv bungx hmeiv, mv bungx suqv naaiv gengh doix kuv. Naaiv ninh mbuo zuqc lauh mv bungx mbav, mv longc mbav guangc mbav. Mbuo mingh nyienh hnangv naaiv maaih norm tong kuotv nzengc naaiv. Komv caux nor doix juih naaiv, doix liuh. Naaiv daaih ninh mbuo guangc mv longc naaiv. Bun jaiv bieqc. Mienh muoz, yie mbuo taux naaiv mangc huov mienh naaiv, biauv yiem jienv jiex mbaengx-gorn ndiev, mbaengx nor mbaengx-gorn ndiev naaiv. Yiem jienv naaiv kouv nyei oc. Ninh mbuo maaih nyei auv ganh butv gorx-baengc sienx Tin-Hungh, baac ninh jangc dorn la'haic hmuangv doic mv gaengh sienx oc. Mv hiuv duqv yie mbuo gorngv gaax, jangx ninh mbuo gorngv camv nyei, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh. Tov mbuo daux gaux weic jienv ninh oc, bun ndau wuov mv dauh gorx ninh haih sienx Tin-Hungh daaih liuz, dorh jienv ninh sieqv dorn sienx Tin-Hungh. Naaiv yie mbuo daaih norm laangz naaiv hlang haic oc, yiem mv jiex daaih ninh mbuo ganh nyei, duqv huov mienh nyei naaiv. Wuov ngaatc buonv naaic maaih mienh camv nyei, mv baac ninh mbuo mv gan Tin-Hungh. Maaih deix maaih laangz janx-miuh nor gan nyei naaiv, ninh sienx daaih ninh ganh yaac ninh daaih mingh wuov deix janx-miuh wuov zoux leiz-baaix hnangv, kungx ninh ganh nduqc dauh sienx. Naaiv laangz mienh naaiv maaih 40 huov yiem nor, yangh ndiev maengx nor ndoqv hlen naaiv cuotv naaiv cuotv mv bung, jiex mv maengx naaiv maaih deix. Yangh diuh wuov diuh suaang wuov diuh ndoqv ndiev mbuo mangc ndiev, ndiev mbuo baeqc nyei nor horngc jiex hnangv, cuotv mv bung ndoqv hlen, mv bung ndoqv hlen. 40 huov mienh mv gaengh maaih huov sienx. Kungx ninh mbuo ganh nduqc dauh sieqv dorn nyei naaiv sienx Tin-Hungh weic laaix mienv fai ninh buangh zuqc baengc daaih nor ninh sienx daaih hnangv. Ninh mbuo biauv naaiv cie jauv yaac mv maaih taux, la'bieiv zorng nor hlo domh hlo daic naaiv ninh kouv hlo naaiv mangc daaih. Lingh yaac yietc liuz liuz ndiev maengx wuov. Naaiv ninh mbuo lingh dongh naaiv, ninh mbuo ziouc mv maaih dorngx haiz yiem gorn-dorngx yietc go nor, ninh mbuo ziouc daaih naaiv yiem jienv naaiv lingh dauh. Biauv naaiv hlang haic oc. Dongh dauh dorc naaiv, dauh dorc naaiv ninh sienx Tin-Hungh daaih kungx ninh ganh hnangv. Ninh ganh sienx hnangv. Ninh bieqc huaav biauv naaic. Mbuo mangc liuz daux gaux weic jienv ninh, ninh ganh nduqc laanh mienh hnangv. Ninh mbuo dorngx naaiv la'bieiv nzorng nzorng deix hnangv. Jangx yie mbuo yangh maengx faaux daaih. Yaac ndiev maengx yangh jiex jauv gau maengx faaux naaiv, jiex naaiv daaih. Wuov maengx maaih deix lingh faix nyei maengx horngc gu'nyuoz, mv hiuv duqv ninh mbuo nyei fai dorh nyei. Ndiev buoqv naaiv lingh jangv nyei ndau ninh mbuo naaiv lingh faix nyei juix. Ndiev maengx deix baac hnangv butv baengc nor, kuonx naanh nyei. Lingh faix nyei mbu'ndongx maaih yaangh, baengc maaih yaangh. Hnangv nor oc, tov mbuo mienh muoz daux gaux weic norm dorngx mienh, mbuo Iu-Mienh camv nyei oc naaiv. Nyanc dangh wuov cuotv huaav liuz, mingh muangx. Meih gorngv haaix nyungc mbiauz? Yangh hiuv taux ninh hlo gauh sieqv oc. Com-com com-com. Daaih gauh jangx haeqv ninh mbuo hnangv zanc norqc biaux naaiv mbuo nzengc ninh zuoqc daic. Naaiv mv duqv zuangx ga'naaiv, mv norm njang cuotv ih camv naaiv ka'loqv. Gunv meih hnangv ninh uix ba'zingh gorngv maiv fuqv. Mv duqv uix benx nyei, uix ba'gauh daaih. O, meih naaiv ndau wuov ndau buov ga'hlen buov nzaeng buov ndau norm ni. Naqv horn saeng duqv dongh gaeqv. Njaaux gorngv ninh hiuv duqv naaic benx nyanc nyei gorqv aqv. Zoi yietc liuz nduqc nduqc daaih nyanc. Naaiv nyungc ninh tov tov deix nyanc, gauh jaux ninh morz zuqc baengx daaih nor hlapv jienv mingh hnangv. Jaam nyei gorqv liuz mv nyanc gaam nor. Ih gauh jaam naaic, ndau wuov camv nor, ninh gauh daan nyanc gauh henv loh. Nzaeng nyanc mv hoqc suei longx aqv. Jaa ninh nyanc huaan hinh ninh mv buatc maaih ninh daaih fatv duqv daaih. Fai jiex dauh jiex ndoqv horngz mingh, ndoqv nyuonh ni. Fai duqv ndau mbaih zorngx. Mv mbaih zorngx naaiv. Cing mbuo laangz naaiv hnangv nor. Zanc nor cing nyei biauv naaiv. Naaiv deic-bung biauv nor se daaih nor naaic. Aengx buov mbaengx loh, juix gauh loh. Baac norm ziuh longc gauh loh. O, ih hnoi naaiv yie mbuo daaih taux naaiv Mbauv Tangx deic-bung, Mbauv Tangx, saax Mbatc Gemh nyei laangz naaiv hnangv nor. Mbuo laangz nyei dorngx nor, ga'ndiev laangz baengh nyei, baac faaux qaqv naaic juix oc. Juix nyei hnoi mbuo daaih buangh deix mbuo sienx Yesu, siang sienx nyei mienh muoz. Da'naaiv dorh ninh mbuo mingh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, bieqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Norm naaiv cing nyei biauv, cing fin-saeng nyei biauv. Yie mbuo bueix a'hmuangx yie mbuo yiem naaic nyanc hnaangx, mv baac yie bueix mv maengx norm, bueix norm biauv lorqc. Mv maengx da'youz naaic da'fun. Naaiv ninh mbuo biauv laangz naaiv guatc juiz jiex naaic buov zorng naaic juiz, mv baac zuangx norm ziu nyei, zuangx ga'maeqc la'haic. Naaiv ninh mbuo laangz buatc zuangx duqv biouv nyei oc. Zuangx duqv biouv nyei. Biouv-ndom fai biouv-gomh nyei, biouv camv nyei oc. Ninh mbuo laangz jauv nor, daaih mangc mv tong haic. Jiex jiex hnangv nor deix hmuangx maiv maengh nyei. Gemh ndau duqv buatc ndiangx. Maaih wuov zei dorn faix nyei nyungc wuov, ziangh gitv nyei. Huaav naaic cuotv huaav mangc tongx huaav. Naaiv maaih guatc mitv nyei, da'norn ninh nyei oc.